Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom mai phlai ye tong thou. Tini no bo khe uchih Isor ni kautma sai khnalaima, are khaphang uaingsouhmo le, tini le chung simo dei khe Good Friday se, Jisu Khristo Kalvari kros wo thoimo ni jora se. Are mi no skang the le khakchangmo yaphaih ou, chung Good Friday sal kaham chung maimo rao panda wo. Akhe taoh waiha Kchusoyang Isor no pho bo sal jora kaham chung no mthoih ri panda wo Kchusoyang Isor no pho aini khaphang khakchangmo ang ma yaphaih ou. Phai di khe tini le chung Isor ni kautma chung sa khnalaima le, simple message se ong nai, chung khathoi ya rao pho no kláima khe mchinai panda wo. Jisu Khristo tma no panda wo Kalvari kros wo thoi mi hingmo ni kautma no chung simple khe chung sa khnalaima chung pore na. Nai di, skang the le chung Khathoingthai Bible kautang no chung pore lai na. Johon bsung 19 ni tangkhol 40. Jisu abo chomtoi ma nungpai khe sa ha, Taoh le pai ha. Akhe bung bukhrouh bomkhlai ye bung rangma lathaoh nang ha. Nai di, ro chung kma mai, Jisu Khristo bung chomtoi ma nungpai khe hing ou. Bung toi kang ye, aphuh ni jongil rao bai khe bung no chomtoi khe ou, bung toi kang mi hing sa phuh wo. Abo ma nungpai khe bung kma sa la ro chung nai ha ne, Taoh le pai ha, it is finished. Are sing khe bung bukhrouh bomkhlai ye bini rangma cho ha. Bung sathaoh nangmo kautma, bung Kalvari kros wo beyag tong phuh wo, bung sathaoh nangmo kautma le kmai sing khe, Taoh le pai ha, are sa ou. Bo ni kautma no chung yakgu wo chung sa khnalaima chung na. Nai di, skang the le chung salaigra na, chung Palm Sunday wo chung nuh ha, bo joto Jihudi rao le, Hosana modom ri ye se, Jisu Khristo no Mesia, akhe brao ni raja hing ye brao yachaoh ye, brao ni ri rao no hing ye, akhe khajli bai rao no tui ye brao modom ri ye Jisu Khristo no yachaoh so la ou. Bo se chung kma nuh, Jisu Khristo kara sahka ka phai ye, Jerusalem kuarenouh wo hah phuh khe chung kma nuh ha la sing khe bung le, aro kuarenouh wo joto suh brouh rao business khe tongnaima rao, bepar thung tongnaima rao no bung le nuhkhlaipai se. Bo le Isor ni kuarenouh se, boro le chreh sathai se. Kchusoyang Isor no baju thai se, bo se nrao le dagai ni tongthai se khe ha lei. Are Jisu Khristo abo joto suh aro business khe tongnai rao aro kuarenouh wo, abo no joto bukhlaipai ye, bo rudui khlaipai ye. Bori khe se Jisu Khristo aphuh bung samung tang ou. Abo dima joto rao nuh ye se, aphuh ni Jihudi rao khe, ma bo Mesia, chung raja hingmo, chung Hosana, Hosana hing ye, Roman Empire yak ni taoh no tuikhouh si di, tuikhouh si di hing ye chung sanaima, bo raja, bo Mesia ba kma, chini Mesia gboi ya de. Brao thi confuse souhphai ha. Brao thi doubt souhphai ha. Bo le kauphi duari se ong do, chung raja hingmo ma se ong ya na do. Mai mi sing khe, Roman Empire no mchetma se Jisu Khristo le. Mami Israel ni raja baihkhouh ha. Mami sing khe Israel ni raja kroi khou. Mesia phainai bung se joto no mchem nai. Are se brao khe khathoilai tong ou. Aro panda se Jisu Khristo no brao, bo le chini raja gboi se ong ya na do. Chini Jerusalem kuarenouh rao no se bung le rudum khlaipai se bara se, bodei samung hamya se tang tong ou. Are se aphuh brouh rao khe chounglai ha. Akhe ma thohphi ya chung si ou, Pharisai rao, akhe aokchai rao, brao khe Jisu Khristo no le Mesia hing ye yachaoh la ya. Kauphi duari se brao le yachaoh la ou. Aro panda se brao thing yo souhphai ha, Jisu Khristo le kauphi duari se ong nai. Aro panda chung nuh ou, tai si yaphang wo bung Jisu Khristo bung kara sahka ka ye bung raja chá phuh le, joto Hosana, Hosana hing ye, brao ni ri rao hing ye lasomo se, Jisu Khristo Kalvari kros wo thoi phuh khebu, bung no kros ri di, ri di hing sa phuh thanng. Baksa ni bsing yo se brao kau slái ye thanng. Tma mi sing khe, brao thi doubt souhphai thanng se. Bung le mchetma se raja, Roman Empire no mchetma se. Bo se bung le bara se Jerusalem mondir no rudum khlai hoihphi tong ou. Abo dei khe se brao thi doubt souhphai khe kma, Jihudi rao kma choung ha la, o, bo le kauphi duari se. Bo le Mesia gboi se ong ya khou. Are se brao Jisu no kros wo mthoi di, mthoi di hing ye, Jihudi rao aphuh salai ou. Tma mi sing khe brao si ya. Jisu Khristo ni mission le kmai sing khe Kalvari kros wo thoi mano. Brouh mnusu rao ni pap no tuikhouh nai panda wo mungdali ri ni hing bo le phai mi se. Abo ni kautma no brao le si ya, brao le choung ye tong ou, Roman Empire yak ni chung no tuikhouh ma. Abo no se brao le khakalai tong ou, aphuh ni Jihudi rao le. Brao sleing klái tongmo, Roman Empire yak wo brao toloma tongmo no tuikhouh nai panda se, brao le chounglaipai tong ou. Bo se Jisu Khristo le abo no choung ya. Phola wo sleing klái tongnai rao, phola wo thoi tongnai rao no, abo sleing klái tongmo no tuikhouh nai panda se, bung le mungdali rinaima bera bsang ye se, bung le phaimo no, aphuh ni Jihudi rao le si ya. Aro panda se Jisu Khristo no brao kma salai sing khe, bo no le kros ri di, kros ri di, are brao sa. Yar mi chung sima le kmanai di, Jisu Khristo bung poila bung phai phuh le, bung le mungdali ri ni phai gram se. pap dosa wo klái tongnai, tei se yaphang wo chung Adam ni Hoba ni chung bsa rao. Adam bai Hoba pap khe thanngmo bini achai khe bo jati gusti chung ongmo panda wo genetic transfer of sin nature hing ou. Brouh mnusu le joto papi se. Mma houhsing chini se papi se. Abo dei khe abo papi ongmo no tuikhouhnai ni panda se Jisu Khristo le ro Kalbari kros wo ma thoiphai se. Brouh mnusu rao joto papi se. Nai chung are khe uaingsouh na, Jisu Khristo Kalbari kros wo thoima le purthimbi se taoh ya khou, arphuh le skang chung sopai ye zai khe tongmo mthaima se. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, chung Bible kautang no chung pore nai gana. Dophaima Pitor bsung 3 ni tang 19 nchi yo tang 20. Himba dangsi kroima bera bsa dei ongnaiha Khristo ni mthoi mruhma bai se paikhouh yag ou. Purthimbi taoh yag ya khosni se bung no le thir khepai tong yagmo sei. Himba taoh nrao ni baoh ye bo paithaohmo ni sal wo nuh yagphai ha. Nai di ro chung kma mai, ro chung srai khe mai ou. Himba dangsi kroima bera bsa dei ongnaiha le Khristo ni mthoi mruhma bai se nrao no le paikhouh yag ou. Khristo ni mthoi mruhma bai chung no le paikhouh yag ou. Bo se ro chung pore khe mai ha tang 20 wo, purthimbi taoh ya khosni se bung no le thir khepai tong yagmo sei. Jisu Khristo no le purthimbi se taoh ya khou. Purthimbi taoh ya khosni ching se bung Kalbari kros wo thoima zai khepai tongma ro chung srai khe chung mai ou. Amo toh be tre keha Bible kautang pore khe chung mai ou, abo no chung bro mai sing khe, Phruh Splangmo bsung 23 ni tang 8, aro pore khe chung mai ou. Jisu Khristo ni bera bsa ni boi le purthimbi taoh ya khosni ching zai khepai tongmo ma, abo dei khe chung mai ou. Bera bsa ni boi purthimbi taoh ya khosni ching se zai khepai tongmo khe chung mai ou. Yar mi chung sima le kma nai di, Jisu Khristo no le purthimbi se taoh ya khou. Are chung sima, Kchusoyang Isor le jokhon ni purthimbi no bung snam ni choung ha, akhe brouh rao no bini saohmul dei khe taoh ye, bini poribar baoh ye, bini nouhkhong baoh ye bung barao ni choung ha. Are choung ha sing khe kma bung nuh hala, bini muhla bai bung nuhsao ou. O brouh mnusu rao le, Adam bai Hoba le pap khe thanngnai se. Pap khe thanngnai se. Abo pap khe thanngmo ni tuikhouhma panda le, abo pap khe thanngmo ni somadan le, solution le kma sing khe, Jisu Khristo no se zai khe tong ha. Ri, Kchusoyang Isor ni divine plan, bung chusao tongmo rao le lih se. Purthimbi se taoh ya khou. Himba Kchusoyang Isor, eba Mpha, Bsala, Phola Kthar brao chungsao ye brao nai ha. Brouh mnusu rao le pap khe thanngnai se. Ano panda se brouh mnusu no tuikhouhnai panda se Jisu Khristo no nung ma thanngkhlai nai. Nung Kalbari kros wo nung ma thoi nai. Nung mungdali ma ri nai. Bodei khe se Jisu Khristo no zai khe pai tong ou. Emi chung are khe uaingsouh thanai di, ada le bodei khe question khe rao phnuh. Kchusoyang Isor ba Adam bai Hoba no pap khe nai hing ye si ya dei, are question khe rao phnuh. Nai di, Kchusoyang Isor le si ou, Adam bai Hoba le pap khe nai se, are si ou hing sa khe, brao bodei question khe phi ou. Ma Kchusoyang Isor ba Adam bai Hoba pap khe nai se hing siphi tong khe, abo kaham bai hamya sinima mphang thai no ma khe Eden thaibo kaiphi tei, ma khe abo no chári ye pap khe ri phi tei, abo no kai ya tong khe, brouh mnusu rao pap ong ya ong khamu, are sanai rao pho no tong ou. Je skang thai ro chung sima, thema le bo se, Kchusoyang Isor brouh no taohmo le, bini saohmul dei khe bung taoh mi se. Choungmungma, gyan buddhi singrungma, moral likeness, mental likeness, social likeness, emotional likeness, bodei khe Kchusoyang Isor taohmo se. Brouh rao ni thing yo le choungmungma, singrungma, pah buddhi gyan tong ou. Akhe saoh murji tangmaimo, free will rimo pho tong ou. Yar mi chung abo no tangnai de tang ya le, brouh rao ni yakpha wo se. Kchusoyang Isor ni yakpha ya. Akhe bo taoh phe ro chung tre siphaima le, abo brao tangkro thanng pho, Adam bai Hoba brao pap khe thanngphi pho, abo ni tuikhouhma ni somadan le, solution le, Jisu Khristo no zai khe tong ha. Kalbari kros wo thoi ye, Jisu Khristo ni yo joto brouh mnusu rao tuikhouhma ma lama se, Kchusoyang Isor le zai khe tong ou. Abo ni somadan lama phiao ye ri ou. Bo no se chung sinai nang ou. Emi chung ro uaingsouh thanai di, Kchusoyang Isor ni divine plan. Mungdali rema se Jisu Khristo no zai khe tong ou. Jisu Khristo ni thui bai khe ro chung pore khe mai ha na, ro Khristo ni mthui mruhma bai se nrao no le paikhuh ha. Bini thui bai se chung joto no paikhuh ha. Bo mungdali rimo bai se chung joto no paikhuh ha. Bodei khe se Bible chung no phrung ou. Nai di chung are khe uaingsouh na. Sbo skang mungdali ri sing khe, Kchusoyang Isor se skang mungdali ri ou. Chung Bible kautang chung pore na. Adam bai bini bihih ni baoh ye Kchusoyang Isor muiku ni kaimung chungmung khe ye brao no ri ha. Nai di ro chung kma mai. Bo kautang no tui ye Bible scholar le sa ou, ro chung mai ou na. Adam bai Hoba jokhon ni pap khe thanng khe, brao lachi ye thanng ha, brao langta langtimo brao si ye thanng ha, are sing khe brao kma khe hala, mphang blai rao bai khe brao ni bsaoh rao no brao bol lai ha. Bo se brao mphang blai rao le brao bol souhmai ya na. Aro panda se Kchusoyang Isor le kma khe la sing khe, aro chung pore khe nai ha na. Adam bai bini bihih ni baoh ye Kchusoyang Isor muiku ni kaimung chumung khe ye brao no ri ha. Muiku ni kaimung chumung khe ri ha. Bo muiku le brao mai mi sing khe, Kchusoyang Isor mungdali ri mi sei. Kchusoyang Isor se muima no mungdali ri ye, abo muima ni muiku no khe Adam bai Hoba ni kaimung chumung khe ye Kchusoyang Isor yaphaih ri mi sei. Yar mi chung sima le kma nai di, Kchusoyang Isor le mungdali ri ha. Kchusoyang Isor le Adam bai Hoba no phruh ye tong song ha. Nrao le mungdali ri nang ha. Abo mungdali rimo bai se nrao ni pap ni dosa tuikhouhma le, abo se nrao ni lachima suh no brom no bomlaima le, mungdali rimo deing ya khe tele ongsi ya hing ye, Kchusoyang Isor le Adam bai Hoba no phruh tongmo ni mthaima se. Nrao ni lachimai no bolnai, nrao pap ni lachimai no bolnai le, keha mungdali ri nang ha. Bera bsa dangsi kroima bera bsa mungdali ri nang ha, abo le sbo sing khe Jisu Khristo. Jisu Khristo bai khe se nrao ni pap tongmo rao no su ye khui ri nang ha, bini mthui mruh ma bai se. Bodei khe se Kchusoyang Isor taisi yaphang ching se, Kchusoyang Isor se mungdali poila ri ou. Adam bai Hoba no, brao ni kaimung chumung khe ye mungdali ri ye yaphaih ri ou. Akhe mangthouh phi ya ro chung tre sema, mami Kchusoyang Isor le mthui no nao phi tong. Pap dosa no huspu ye khui nai panda wo, pap no karbi nai panda wo, mami mthui no nang phi tong. Jiti question chung phai na. Chung Bible kau tang pore na, tma panda wo thui nang phi tong. Aokchai bsong song 17 ni tang 11. Tma ong mi, mmang ni rangma le mthui ye se tong ou. Akhe ang abo no haya sahka wo nrao ni panda wo ri ha. Nrao ni hamyama phemkhui ni. Tma ong mi, mthui le rangma ong mi, pap no karkhui thing yo lai ou. Nai di ro chung kma mai, chung srai khe mai ha nai aro chung mai ou. Mmang ni rangma le mthui yo se tong ou. Brouh mnusu ni bo mmang, bo chini bsaoh ni rangma le mthui yo se tong ou, are se. Are mi ro chung pore khe mai ha, tma ong mi mthui le rangma ong mi, pap no karkhui thing yo lai ou. Chung sima le kma sing khe, brouh mnusu ni pap no karkhui nai panda le rangma ma ri nai, ma thoi nai hing se. Tma ong mi chung si ou ne, pap ni mthoima le kma sing khe thoi naima se. Thoi naima se. Aro panda se pap no tai khe nai panda pho nung ma thoi nai. Ma thoi nai se, rangma ma ri nai, abo mthui ma ri nai hingmo le, ma thoi nai hing se, tma mi sing khe chung are uaingsouh na, bo chini bsaoh wo, bo mthui tong se thanng ye tong ou ne, bo chung pore khe chung srai khe na. Bo thui se chola chol khe khaigruh ye tong ou, aro panda se bo chini mmang thanng ye tong ou. Jokhon abo thui thaoh thanng khe brouh le thui se thanng ou. Joto suh vitamin pho abo thui se bsaohma no kring ye ksaih ri tong ou. Chini bsaoh nangmoma vitamin rao no abo thui se chung no ri ye tong ou. Abo jokhon ni mthui raing thanng khe, mthui se kroi thanng khe, brouh le thoi se ha. Abo dei khe se pap no tuikhouh nai panda wo, pap no karbi nai panda wo, nrao mthui ma ri nai, mane rangma ma ri nai hing se. Dangsi kroima bera bsa, Jisu Khristo ni mthui no ma ri ha, abo dei no chung nuh ne. Taisi yaphang wo Kchusoyang Isor phruh ye tong ou. Dangsi kroima bera bsa bai ya khe nrao ni pap no huspi mai ya hing ye phruhmo ni mthaima dei se, Adam bai Hoba no muiku ni kaimung chumung khe ri ou. Chung are khe uaingsouh na, smai kchamo chung nai khe nuh ou ne. Kchusoyang Isor Israel no kau rimo chung nuh ou. Karbingmo sal, akhe brao pap phemkhuimo sal wo, omo ro se brao muima mungdali ma ri ou. Muima brao mungdali ma ri ou ne. Kchusoyang Isor kau rimo dei yo. Abo joto rao le Jisu Khristo ni mari se. Oso keha bai khe Jisu Khristo Kalbari kros wo thoima ni mari se. Bo bini thui bai khe se mungdali rithaohma ni mari se. Mami pap no karkhui nai sing khe mthui nang ou. Poi ni mthui bai ya, bera ni mthui bai ya, msu ni mthui bai ya, are hing ye chung Bible pore khe mai ou. Himba Jisu Khristo ni dangsi kroima bera bsa. Bo le dangsi kroima bera bsa se. Bini mthui mruh khe bai se nang no le paikhui ha. Chung Bible kau tang chung pore na. Hebrai bsong song 9 ni tang 12. Bung le abo puse thaima ktharther zaga wo oso keha bai dali yo thaihmo thui no bau ni hahsoingnang thanng ha. Are pho poing bai msu thaihmo ni thui no tui ye ya. Himba bini saohguthe ni thui no tui ye se thanng ou. Bodei bai se bung ksung ksung ni baoh ye tuikhouhnang ha. Nai di chung srai khe pore khe chung nai le. Bung le abo puse thai, ktharthaima zaga wo se oso keha bai khe dali yo thaih ni thui no bau ni hahsoingnang thanng ha, are. Ro chung pore khe bai phi ha, are pho poing bai msu ni thui no tui ye ya. Bini saohguthe ni thui no tui ye se bung ksung ksung ni baoh ye bung tuikhouhnang ou. Taisi yaphang wo Israel rao le kma khe sing khe, brao borsa mani brao pap phem karma khui ou. Abo khe poing rao ni, akhe msu rao ni thui bai kheno brao pap phem karma khui ou. Bo se Jisu Khristo le bung osokya bai se hing ou. Bung osokya bai se msu ni thui yo phai ya, poi ni thui no phai ya, himba bini saohkutheh ni thui no tui ye se ksung ksung ni bung no tuikhouh na ha. Are panda se tre le mung dali ri ni nang si ya brouh mnusu rao. Bung se tuikhouh na ha. Nrao pap wo klái tongmo, Adam Hoba pap khe thanngmo ni pap busmoi ni nrao tuikhouhmo le Jisu Khristo ni thui di ye se nrao tuikhouh mai ha. Ksung ksung ni tuikhouh na hing sa ou. Abo le past, present, future. Lai bi ye phaimo, akhe taoh wo tongmo, akhe buskang ni joto ni pap no, brouh mnusu ni pap no bung le tuikhouh nang se. Bodei khe se Jisu Khristo, bosi saisi ni skang wo bung Calvary cross wo bung thoi no. Brouh joto mnusu ni bung tuikhouh lai panda. Amo chung Bible pore khe chung mai ha na. Bung Calvary cross wo bung beh yo tong pho bung sasaoh nangmo kautma le kma, taoh le pai ha, are sa ou. It is finished. Abo le kma sa tong mi sing nai di. Tai si yaphang chi yo, brouh mnusu ni pap no tuikhouh nai panda wo, mpha bsala brao kauma salai ye, nung se ma thoi nai. Jisu Khristo ni samung yakmar yaphaih ri tongmo mthaima no, bung le taoh tangsouhpai ha hing se. It is finished. Brouh mnusu ni pap no tuikhouh nai panda wo, taoh le pai ha. Ang tuikhouh nang ha. Are sa se bini rangma chou na. Tei abo no bung le sa tong se. Bini tangmai mar no bung le tangsouh nang ha. Brouh mnusu rao no tuikhouh nai panda bini thui kthar no bung Calvary cross wo bung phiori nang ha. Abo thui bai se brouh mnusu rao tuikhouhmo metma. Abo tuikhouhmo le brekhe mai se khe condition sa le tong ou. Bung brouh mnusu no joto no tuikhouhmo lama le bung phnuh ye ri ha. Je brao abo lama dei hingnai rao, je brao abo tuikhouhmo no yachaoh ye lanai rao, brao se tuikhouhmo le mai nai. Brao se tuikhouhmo le mai nai, bo condition tong ou. Yar mi chung sima le kmanai di, Isaia duari pho no sa tong ou. Mesia le, ba Jisu Khristo le chini baoh ye, chini pap baoh ye, bung le dugu ma kong nai se. Chung bo le kautang chung pore na. Isaia song 23 ni tang 4 ni chi yo tang 7. Boigboi no bung le chini khatgu bai kosla no hor ye tui ha. Are pho chung bung no Isor bai dugu ri yag mi, bui yag mi, akhe kekto khe yag mi hing ye chung ou. Ro chung klamai, ro chung srai khe mai ou na, boigboi no bung le chini khatgu bai kosla no hor ye tui ha. Jisu Khristo se Calvary cross wo horna mi chini khatgu rao no, chini kosla tong pho kekto chung metma zaga se. Abo joto rao no bung se hor ye bung Calvary cross wo thoi ou. Bo se ada khe, bini sanai rao pho no tong ou, Jisu Khristo bung Calvary cross wo thoimo no. Bung brouh hamya baoh panda wo bung le thoi mi se, are sanai rao pho no tong ou. Are ya. Nini ba aini baoh panda wo bung le khatgu mai yag ye bung le Calvary cross wo bung le thoi tong se. Ang mai thoima no bung lakhruh ye tong se. Khe chung pore khlai phi na tang bama wo. Himba chung phehmo ni khe se bung le bsaoh ksa klái ye dugu mai ou. Chini samung hamyama ni baoh ye busi yag ha. Bini sahka wo chaibuh ha kláimo bai se chini kpla hamri yag ha. Bung no sprouhsi yagmo bai se chini samo no hamri yag ha. Ro chung kma mai. Bung no busi yagmo, bung no chausi yagmo abo joto rao le ang mai thai se. Bung no busi yagmo bai se chini kpla rao ham ha hing sa ou. Chini biaram rao ham ha. Bung no busi yagmo bai se, bung no chausi yagmo bai se. Are khe chung uaingsouh na, bo joto le kma sing khe, ang norok wo klái tongma se. Ang norok wo klái ye ang biaram nang khe ong tongma se. Bo se aini bsaoh ni biaram, aini phola ni biaram no le bung no busi yagmo bai se, bung no chausi yagmo bai se, bung Calvary cross wo dugu maimo bai se hampanda thuh ha. Aini spiritual ni, phola ni aini biaram nang ong tongnaima, pap nang ong tongnaima, akhe mangthoh khe bai ni bahai mthui ni pap nang ong tongnaima. Abo joto rao panda bung le Calvary cross wo thoi se. Aini dosa no bung le la ye bung Calvary cross wo thoi se. Abo dei khe se tai si yaphang chi Isaia duari le sasao ye tong ou. Jisu Khristo bai khe Calvary cross wo dugu maima. Abo joto se bung le sasao ye tong ou. Tei tola chung pore khe na tangdouhma. Chung joto se bera lama kro dei kropai ha. Chung joto se janja ni lama rom ye hingpai thanng ha. Himba Kchusoyang se chini joto ni hamyama no bini sahka wo bausa ye la ha. Nai di ro chung kma mai. Chung le bera lama kro dei khe kropai thanngnai rao se. Janja ni lama chung le hingpai thanngnai rao se. Chung le papi se. Chung le lama kropai tongnai rao se. Arphuh ro chung mai ou ne, bung se chini bo panda Calvary cross wo thoi ye chung no lama kaham wo phnuh ha. Tuikhouhmo lama wo chung no phnuh ye ri ha. Je brouh abo no khathoinai rao, je brouh abo no hingnai rao le, tuikhouhmo lama se bung le phiya ye ri ha. Abo no condition sa le tong ou. Chini bo panda bung Calvary cross wo thoi ye dugu kongamo no, je brouh yachaoh lanai rao, je brouh khathoinai rao, je brouh sasaoh ni pap tongmo rao no sikhlai ye, U-turn hing ou, sai kau rao bai khe. Saohtoi phil ye phainai rao, brao se tuikhouhmo le mai ou. Saohtoi phil bi ye Jisu Khristo no tuikhouhnai bagra sle, Aini bo panda wo Kalbari kros wo thoinaiha se hing ye je brouh yachaoh nai rao le tuikhouhmo se mai ha. Bung la phuh chini se sorgo ni brouh se ong ha. Abo no Isaia dori sasa wo bo dei khe chung Bible kau tang khe pore na. Isaia dori bsung songma ni, tang 18 ni tang 19. Kchusoyang le sa ou, phaisra di, taoh le choung snam ye nailai na. Nrao ni pap rao se chaoh rao tong pho, ying dei phoih nai sei. Abo rao se chaoh yem ong tong pho, bera bukhmo dei phoih nai sei. Isaia dori le slái khe sa ou. Nrao ni pap rao se chaoh yem yem ong tong pho, ying dei khe phoih nai sei, bera bukhmo dei khe phoih nai sei, are hing ye Isaia dori le sa ou. Nai di, bo Isaia dori samo le tma hing se khe nai di, bo bini background no chung sinai chung ou. Abo le tma hing se khe nai di, tai si yaphang wo Israel rao le pap phem karkhuimo brao ma palo ou. Abo no Hebrew kau bai khe Yom Kippur hing ou, akhe saikora khebu the Day of Atonement hing ou. Abo festival brao palao phuh wo brao tma khe sing khe, keha poing no se Israel ni joto pap no bau sa ye, akhe abo poing ni bukhrouh khe buktung kchaoh kha ye, hoih yag ou. Hoih ye se o haphaih banchi yo tinang se hathái kchu ni khuikhlai ye mthoi ou a poing no. Abo le brekhe sing khe nai di, jokhon ni hathái kchu wo tinang ye abo poing no Israel joto pap no bau sa ye, abo hathái kchu ni khuikhlai hoih yag khe, keha khe bo jang Jerusalem wo tong kchaoh kha tongmo tong ou. Jerusalem doka lama wo tong kchaoh kha tong ou, akhe abo poing ni bkhrouh khe bo tong kchaoh kha ye no abo hathái kchu ni khuikhlai ye mthoi ou. Jokhon abo poing hathái kchu ni khuikhlai ye mthoi yag khe, abo Jerusalem doka lama wo tong kchaoh khamo se phoih ye thanng ou. Tma mi sing khe abo le Israel rao ni joto pap phem karkhoih ha, abo ni mari se. Jokhon abo poing thoi thanng khe, jang abo doka lama wo abo phita kchaoh kha tongmo se phoih ye thanng ou. Abo no nai hoih se ro Isaia dori le sa tong se. Nani pap rao se chaoh ye ongphi tongnang pho, nani pap rao se somkhau phi tongnang pho, nrao kha pherao ye phai khe, nrao je Jisu Khristo no nang yachaoh wo la khe, nrao pap rao se bera bukhmo dei khe phoih nai se, ying dei khe phoih nai se, are se Isaia dori le sa tong se. Ro chung pore khe mai ou tang 19 wo, nrao se boi ye kau la khe, abo ha ni bthai kaham no ma chá nai. Nrao se kau la ye boi khe, nrao se U-turn khe, nrao se pherao bi khe, Jisu Khristo chini bo panda Kalbari kros wo thoimo no yachaoh la ha sing khe, nrao se khathoi ha sing khe, saoh toi phil ye phai ha sing khe, nani pap rao se chaoh ye ongphi tongnang pho, somkhau ye tongphi nang pho, nougkha ksom dei khe somkhau phi tongnang pho, bera bukhmo dei khe phoih nai se, ying dei khe phoih nai se, nrao brouh kta ong nai se, nrao achai snamnai rao nrao ong nai se. Jisu Khristo kma kau sa tong, achai snam ya sing khe keha pho Mpha Isor ni thing le hahmai ya hing sa ou na. Nai di chung uaingsouh thai. Je brouh phola wo achai snamnai rao, je brouh phola wo achai kta ongnai rao, brao se sorgo ha wo le hahmai nai. Are khe chung uaingsouh na. Tuikhouhmo le lama bai ya se ksaih ye tong ha. Jisu Khristo se Kalbari kros wo thoi ye bung tuikhouhnang pai ha. Are se chung uaingsouhmai ou, tuikhouhmo le lama bai ya se ksaih ye tong ha. Abo no je brouh kholanai rao le, je brouh yachaoh nai rao le, U-turn khe kha slái ye pherao ye yachaoh nai rao le, brao se tuikhouhmo le mai ou. Kláima se. Tuikhouhmo le kláima se. Jisu Khristo se already tuikhouhnang pai ha. Je abo bung tuikhouhmo no yachaoh lanai rao, tuikhouhpaimo lama bai ya se ksaih ye tong ha. Abo no kholanai rao, yachaoh lanai rao, sasaoh ni pap rao no kose ye pherao ye phainai rao, brao se tuikhouhmo le mai ou. Bodei khe Jisu Khristo bosi 700 ni skang wo bung Kalbari kros wo thoi ye, bini thoi bai khe brouh mnusu no pap joto rao no bung tuikhouh ha. Bo no se je brouh khathoinai rao, brao se tuikhouh le mai ou. Mi sathaohmo kautma le kma nai di, Jisu Khristo le bini tangmaima rao no bung le pura khe na ha. It is finished hing ou, taoh le pai ha, are hing ou. Bini tangmaima samung joto rao no, brouh mnusu pap rao no tuikhouhmo le bung le pura khe tang na ha. Bo se taoh le brouh mnusu ni tangmaima, abo se tongsi ou. Chung nung bai ang joto se bung tangpainamo samung kmoi no yachaoh lanai de la ya, abo le chini thing se tong ou. Chung no le free will rimo tong ou. Saoh murji tangmaima ri ou, abo no se chung sinai no. Je brouh sasaoh ni murji bai khe Jisu Khristo no yachaoh lanai, bung no tuikhouh nai. Are mi asa khe ou nrao bchinai hing ye, tini nrao bai khe thaiha thai ni Isor kautma chung salaimo, gothimo bai chámani tong Isor chung no srabo kta khe. Khakchang ha.